Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib thiab cov mloog hmov tshua sawv daws. Zoo siab tshaj lub sij hawm no kuj zoo sij hawm kawg kuv los yuav los tham ib zaj kev npau suav los yog kev ua yog toog rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm no. Txawm hais tias tham tau zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws ho zam lub txim pub, peb mloog ua si ua kev lom zem laug hnub laug hmo xwb. Ntawm no kuv yuav tham raws li kuv ib tug txiv ntxawm nws muaj mob, mob mob txeeb zeb ces nws cia li hnov qab lawm, lossis yog peb hais tias nws cia li npau suav los kuj yog, ua yog toog mus los kuj yog na. Tab sis ua ntej qhov ntawd ces kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm kuv txiv ntxawm lawv tsev neeg los rau puag thaum kuv yawg lawv los me ntsis thiab mam li ho tham nws qhov ntawd. Thaum ntej ces kuv yawg nws yeej muaj muaj mob li mob mob txeeb zeb, ces ntshe yog ho mob raws roj ntsha thiab los ua cas, tej me nyuam mas puav leej mob huv tib si. Kuv tus txiv ntxawm ntxawg nws yeej mob puag thaum nws me me muaj xya yim lub xyoo lawm. Ces los tau ib nyuag ntu tom qab no xyoo 2010 no ces kuv txiv txawm pib mob thiab. Kuv txiv mob mob ces nws ho tsis tau muaj ib lub loj loj ces nws muaj ib co me me xwb. Ces kuv txiv thiaj ho mus nrhiav tshuaj qhov twg los tsis zoo ces kuv thiaj li hnov hais tias muaj ib tug kwv tij nyob rau ib lub zos ntu kev deb, ces kuv thiaj li txhob txwm mus muab qhov tshuaj ntawd los rau kuv txiv ces kuv txiv ho zoo lawm. Ces kuv txiv wb ho mus kawm tshuaj ntawm tus kwv tij ntawd. Wb ho mus kawm tau qhov tshuaj ntawd coj los pov hwm rau peb cuab neeg huv tib si. Ces txog rau xyoo 2017, 18 ntawd ces kuv tus txiv ntxawm txawm pib mob thiab ntag lauj, cuag li mob fam li peb Hmoob laus hais no na. Ces nws txawm mob ib lub txeeb zeb rau hauv raum thiab lauj, loj loj luaj nkaus hauv rawg lauj, ces tsis tawm los li. Ces mob kev niaj kev xyoo xwb tsis paub ua neej tag nrho li. Kuv txiv thiaj li hais tias yog mob mob li ntawd ces cia muab kuv txiv qhov tshuaj sim seb puas hum no ces kuv txiv thiaj mus lob tau ib qhov tshuaj los rau nws ces ntshe qhov tshuaj ntawd los nws kuj zoo thiab. Ces muab tshuaj rau tau ib hmos thiab ib hnub xwb ces ub zoo li mob them them lauj, lub pob zeb yuav tawm los lauj, ces nws thiaj li cia li hnov qab lawm no na. Mob dhau hwv ces hnov qab los yog cia li nrog dab ntub lawm. Ces ua cas nws looj hlias xwb ces nyob nkaus li nws tawm plaws ib tsa tshiab lawm no na. Cia li muaj ib tug laiv ib lub tsheb loj tuaj txog ces cia tias kom nrog mus no ces nws cia mus ces yuav mus qhov twg no ces nug tus laiv tsheb hais ntawd ces tus laiv tsheb tias yuav mus saum kev khaub lig. Ces cia tias mus dab tsi saud, kuv coj koj mus saib saud. Ces ub niag ntawd cia muab nws laiv tsheb no muab caij hauv ces nkawd cia mus ces laiv, ces tsaus ntuj nti xwb no lauj nws hais. Ces ub cas tsaus ntuj luaj ces txhob txhawj ib ntsis saum no txog saum qaum ntuj ces yeej pom kev xwb. Ces nkawd mus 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 ib qhov ho ntev ntev tsawv thiab ntag. Ncuag li yog saum neej no ces yeej yog ob peb sij hawm li thiab ntag los. Ces mam li mus tshwm plaws rau saum rooj ntug ces ub ua cas saum ko ho tshav ntuj nrig tiag. Ces cia li tias txog chaw lawm no ces nws cia li nqis tsheb no, tus txiv ntxawm ntawd cia li nqis tsheb ces ub cas txog saum kev khaub lig ko, luag tej pheej niaj hnub hais kev khaub lig mas nws muaj ib txoj kev txoj nkawd taug mus ko mus mas mus txog mas rau tom ntej mas muaj ho ncau ua ob txog lawm no na. Mas neeg mas coob li coob qab ke qaum kev, ua kiab qhib kiab ntsa iab li hauv saum yaj ceeb no ntag. Mas ub leej twg los nyias niam ua nyias hauj lwm nplawg ntia rau ub rau no lauj. Ho nws los nws yeej tsis paub plaub dab tsi li, mus xauj qhov xauj qhov xwb, tsis paub yuav tham lus tsis paub yuav hais leej twg li. Los tim tej mas liaj teb kuj ntsa iab li yus tej no, nraum neej no thiab xwb no. Ces mus mus txog tom ntej ces nws thiaj mus nrog ib tug tham tias, Es nej nyob qhov no es nej noj dab tsi xwb? Ces tus ntawd hais tias, Peb kuj ua liaj ua teb thiab xwb ne. Tias, Es nej ua liaj ua teb qhov twg xwb? Cov tim tej tid puav leej peb li na, peb li liaj teb na, peb kuj noj nyob li saum yaj ceeb thiab xwb. Ces nws mus mus ces tias, Es yog li ntawd nej nyob ntawm kev khaub lig no puas pom kuv txiv os? Os, koj txiv nyob tod, tus ntawd hais, nyob tom ntej tom ncauj ke tom ko. No ces thiaj li vam vam yuav mus pom nws txiv no. Nws thiaj li mus ceev nrooj rau tod, nrog tus coj nws mus ko thiab mus ceev nrooj txog tod, ua cas pom nws txiv nyob nram qab ke tiag no. Nyob ib lub tsev khaub khaub hlab nram qab ke nrog rau nws tus txiv ntxawm, es nkawd ob tug laus ko poob 120 xyoo nkawd poob lawm, nyob nram qab ke. Ces nws cia li ua li peb saum neej no nco heev lauj, ces cia li mus quaj qawm hais lias lauj. Ces nkawd ob niag ntawd thab niam quav ntsej thab niam hais ib lo lus rau nws cia feem dag xwb no. Ces nws cia li mus quaj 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 tias ua cas nws txiv tso lawv tseg ntxov ntxov lawm, tsis hlub lawv, muab lawv tso ua ntsuag ciaj nyob txom nyem ntsuav hauv ntiaj teb xwb, tsis hlub tsis tshua lawv los ua cas no, thab niam teb nws kiag. Ces nws cia li pheej mus txhos caug quaj ntawd rau txiv no. Ces nws tias es ua cas neeg nyob ntiaj teb nws yuav muaj mob muaj nkeeg luaj, puas yog nkawd ob tug txiv ntawd tso mob tso nkeeg tso mob tso ntsaj los rau nws no ces nkawd thiaj teb ib los tias, Me tub, niag ntuj mob teb hlob es muaj mob xwb os, tsis yog wb tso li. Ces nws txiv thiaj li daws tau ib qhov ntawm lub ncauj hnab rhov los zoo nkaus lub niag paj phuam, paj tais plab hau li yav ntuj thaum ub es zaum qhov tshwm paj tais plab hau es liab liab zoo lub nceb ntsws li, coj los rhais rau nws lub hnab rhov, hais rau nws tias, hais rau kuv tus txiv ntxawm no tias, Koj nqa qhov no mus pov hwm koj, txhom cai zoo yeej zoo xwb os, mus rov qab mus tsev nawb. No ces tus ntawd cia li nrog tus nrog nws mus ntawd cia li muab nws cab ntiag tes tias muab, ces nkawd cia li rov los tom kev tshuam tom no. Nws quaj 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 rov los tom no, txog tom no ces pheej hnov lawv tham tham tias, Koj tus tij laug zaum qhuav tuaj no tod. Tus tij laug nrab uas muaj lub npe hu ua Xeev Kuam no, tus ntawd kuj txawj txawj ua neeb thiab. Koj tus hlob Xeev Kuam tuaj no tod li. Ces ub, yog ko mas lawv hlob Xeev Qab no ces nws cia li los kiag txoj kev rau sab laug lawm. Los kiag txoj kev sab laug ib nyuag ncua kev tom ntej no ces tias, Ub, zaum no yuav ua cas thiaj txog tsev no ces, Txiv Txhawj, peb mam xa koj mus. Es yuav xa mus ua cas? Peb mam li xuas vaj tshau tshau koj xwb lauj. No cov niam dab ntawd hais nws, Ub, kuv yuav ua cas hum qhov vaj tshau na? Koj xav ntshe koj loj loj no koj nyob ntawm lub vaj tshau ces koj luaj tus kas xwb ni. No ces mob heev ces nws cia li tsim dheev los lawm no. Ces mob mob ciaj mob tuag lauj ces tsim dheev los ces thiaj li, nws cia li ua ib tug niag fim feeb me ntsis plo tsawv no. Lawv thiaj li muab nrhiav nrhiav tshuaj rau thiab thiaj zoo. Hmo ntawd pw tau ib hmos ces kaj ntug tau ob hnub tom qab ces nws thiaj li pheej haus tshuaj rau ces nws mus ntaus ntses ces nws cia li mus tso zis ces lub pob zeb cia li poob nthav los lawm no. Ces nws tus hlob Xeev li tus tij laug thiaj li mus ua ib thaj neeb saib thiab no, ces nws thiaj rov qab zoo los. Mas kuv xav hais tias tej yam uas npau suav li no no tej zaum nws kuj hais tias yog npau suav xwb, xyov puas muaj tiag yom. Tab sis yog ua yog toog no ces xyov tes nws muaj tseeb los tsis muaj thiab, puas muaj kev khaub lig li peb Hmoob hais niaj hnub hais thiab yom. Tab sis kuv raws li kuv pheej hnov mas cov uas lawv mus pom kev khaub lig los no, Nws kuj muaj ntau tus hais kuj me ntsis yuav zoo sib xws thiab. Ces zaj no los kuj luv luv los xaus li no xwb. Yog nej cov phooj ywg sawv daws ho leej twg ho paub ntau tshaj lossis ho muaj lus xav tau ntau yam no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv thiab peb ho sib tham sib kawm ua ke kom peb ho paub ntau tshaj no. Leej twg ho tseem paub zoo tshaj thiab ces ho tham peb sawv daws mloog ua ke ho sib kawm thiab yom. Yog li ntawd, zaj no los xaus li no xwb, thov foom koob cov mloog. Hmov tshua sawv daws noj qab nyob zoo, tsaug ntau.